Liberate del bruxismo y encontrar armonía en tu cuerpo. Buenas tardes, soy la doctora Narváez Mariela del Centro Médico de Lordi Semic, odontóloga, experta en bruxismo y trastornos temporomandibulares. Hoy vamos a estar hablando, hola Cande Jauregui, vamos a ir saludando. Hoy vamos a estar hablando de lo que es la relación entre el bruxismo y el deporte. Hoy hemos elegido para mí uno de los deportes más lindos, que es, esperen que tengo con problemas acá en el Facebook, vamos a ir viendo si no nos conectamos nada más que por Instagram, con Pilates, las chicas de efecto positivo, ¿sí? La relación que tenemos entre el bruxismo, vamos a estar transmitiendo en Instagram. Facebook tuvo problemas de conexión aparentemente. Las chicas de efecto positivo son un grupo que trabaja el Pilates relacionando toda la parte muscular. Recuerden que el bruxismo es el hábito de apretar o rechinar los dientes que lo produce el músculo, ¿sí? Trayendo consecuencias tanto musculares como dentarias. También los trastornos temporomandibulares, hola Jesse, trabajan en todo lo que es el Pilates. El Pilates, ¿por qué? Porque estamos trabajando todo lo que es integral, todo lo que es la boca, todo lo que es postura, todo lo que es columna. Entonces el Pilates para mí es uno de los deportes más recomendados, ¿sí? Y uno de los que mejores efectos tiene. ¿Qué es lo que hacemos? Alivia la tensión facial, alivia la tensión corporal y nos ayuda también al bienestar general. Hola Agus, acá les voy a ir mostrando, ¿sí? Las chicas se van a ir presentando acá de efecto positivo. Voy a ir girando porque nos mandaron un video. Voy a ir girando. A ver. Buenísimo. Hola, buenas tardes, ¿cómo están? Somos Rocío y Gabriela, formamos parte del staff de Efecto Positivo. Nos encontramos en la calle Sargento Cabral, 531 de la Ciudad. ¿Bien? Y te vamos a contar un poquito las actividades que brindamos en el centro. Bueno, en este gimnasio realizamos pilates y entrenamiento funcional. Te contamos que trabajamos con todos los equipos, ¿sí? Former, torre, chea, y también trabajamos en mat, en la colchoneta del suelo. Luego trabajamos con el entrenamiento funcional, que lo que realizamos son adaptaciones dependiendo de las patologías de cada uno y de las condiciones de cada uno, y en base a eso armamos una clase en general pero adaptada a cada uno. Bien, tenemos diferentes horarios en los cuales brindamos todas esas actividades y bueno, en unos videitos muy cortitos te vamos a mostrar un poquito de cómo trabajamos tanto en la parte de reformer como pilates mat y funcional adaptada. Acá las chicas de efecto positivo, yo después voy a ir dejando el teléfono, Gabriela y Rocío, trabajan todo lo que es el bruxismo, ¿sí? Vamos a ir viendo, adaptando, ya preparando el otro videito que nos mandaron. ¿Por qué es importante el Pilates y, hola Césicos, y el bruxismo? El bruxismo es el estrés y la tensión. El Pilates es una de las soluciones holísticas que fortalecen los músculos, mejoran la postura, disminuyen la presión en la mandíbula y por lo tanto alivia el bruxismo. Fortalece el core, también mejora la flexión, nos da una conciencia corporal, menos estrés y menos contracturas, ¿sí? Las chicas trabajan en efecto positivo acá en la calle Salta y Sargento Cabral. El teléfono es 299-596-4847. Trabajan áreas, van a mostrar unos de los trabajos específicos para lo que diría lo que es el bruxismo. Hola Tomis, estamos en el mes del deporte, vamos a estar trabajando todo este mes de bruxismo y el deporte. Hoy tenemos pilates, después las chicas nos van a mostrar también yoga mat. Tenemos también el evento de Kangoo Jam, el segundo
el segundo aniversario de los chicos, que son las plataformas dentro del deporte. Uno de los deportes que hace, también trabajan la postura, porque trabajan con unas botas y trabajan con más cardio, ¿sí? Es como si fuera la parte más exigente de lo que es el bruxismo, porque es como 40 minutos saltando. Cumplen 2 años, ya el segundo aniversario. Vamos a estar sorteando para todos nuestros pacientes una entrada al aniversario, que es el 18 de mayo. Después voy a estar contando bien, los chicos también se van a estar presentando con nosotros, volviendo a contar este año cómo ayuda también el Kangoo Jam en lo que es postura. Y bueno, vamos a hacer un mes de deporte. Acá les sigo mostrando lo que Gaby y Rocío nos realizaron este video, que para mí cuando lo vi me encantó, porque esto trabaja toda la postura, específicamente todo lo que es bruxismo, trastornos temporomandibulares y también la parte de los mareos. Este es uno de los ejercicios que me pareció importante mostrarle por completo. En un solo ejercicio trabajamos mucho. Ahí les muestro, a ver. Buscando trabajar un poco más sobre esa postura de flexión. Vamos a liberar y vamos a dejar caer un poquito esa cabeza. Voy a elevar un poquito el mentón, voy a aflojar esa mandíbula. Y acá voy a empezar a respirar y voy a relajar. Voy a sentir como mi cabeza pesa sobre ese bolo y me va liberando esa zona cervical. Puedo
y vamos a aflojar. Entonces, de esa manera voy liberando un poquito más toda esa tensión en la zona cervical. Las chicas de efecto positivo, lo bueno que tienen es que manejan no solamente todo lo que es postura. Nosotros tenemos 3 cosas a trabajar: cabeza, cuello, postura, y el deporte como tercero. Cabeza, cuello, postura a partir de kinesio odontológico. Kinesio, que hacemos la parte de RPG, ¿sí? Y la parte del deporte como tercer pilar importante. Y dentro de lo que es kinesio odontológica, acá en Odontología Narváez, en Centro Médico de Lordi Semic, de la calle Salta 503 de Neuquén, capital argentina, trabajamos la parte de kinesio odontológica. Yo soy una de las expertas en hacer terapia manual kinesiológica en cabeza y cuello a partir de una presión sobre determinados puntos de la cara y del cuello. Entonces, trabajamos en las terminaciones nerviosas, hola Eve, las terminaciones nerviosas, y que se entrerelacionan con otros músculos, con otras arterias, con otros venas, activando todo y activando toda la relajación, porque esto es todo un mecanismo, ¿sí? Por eso es importante las 3 partes: cabeza y cuello, RPG para postura y la parte del deporte. Hoy le estuvimos mostrando Pilates. Lo lindo que tiene Pilates es que uno hace la propia presión en el cuerpo, ¿sí? Al igual que el RPG. El RPG, nosotros somos los que hacemos un 60% de la presión, ellos hacen un 40%. Es mucho más tranquilo. Todo, como se darán cuenta, todos trabajan con un determinado tipo de respiración. Kinesio odontológica también trabaja con otro tipo de respiración que se hace acá en el sillón. Nuestro sillón está capacitado para transformarse en camilla, ¿sí? En ángulo paralelo al piso, y trabajar ahí manualmente. Nosotros ayudamos a que la relajación sea más rápida, ¿sí? Y cuando no tenemos mucho tiempo de la espera entre paciente con dolor y paciente con que llega a la espera de kinesio. La intención es que el deporte siempre reemplace la parte kinesiológica y esté a la par. Y en último caso, les recuerdo que ante una situación de mucho estrés, mucha contractura, los primeros que te van a ayudar y te van a relajar son los masajistas. Nosotros acá tenemos Noel Apis y OM, también, que trabajan en varones. Masajes relajantes, descontracturantes, lo primero que te va a sacar a relajarte, ¿sí? La semana que viene vamos a estar dando un poco más con efecto positivo a las chicas. Creo que vamos a estar mostrando yoga mat o algo por el estilo, ventajas, desventajas. Seguimos en el mes de deporte. Vamos a sortear en el club de referidos pacientes que nos refieran 3 pacientes, van a entrar en el sorteo. Ya tenemos un par anotados. Después la semana que viene voy a ir diciendo quiénes están anotados para 2 entradas en el 2º aniversario de Kangoo Positivo Jump. ¿Sí? Efecto positivo, vuelvo a recordarles, está en Salta, Sargento Cabral y Salta. Acá les dejo el teléfono, igual se los voy a dejar el teléfono para que puedan ir buscando turno. 299-596-4847 con Gabriela. Gracias por estar. Recuerden que sonrían más, aprieten menos. Nos estamos viendo la semana que viene. Chao, chao.